contender, our 10th contender, Mr. Julan Sherwood Nueva. Mic check. Hiya an akon kakba. Ako hi Julan, Maniriday, ka-26 anyos. Gin-anak dinhi ha Catbalogan, ha Saint Mary nagtangpos. Tumapod ha Santos, pero padayon nag-antos, lampos san dati nga bambini yana. Efficascent na an banyos. Pira ka tuig nawara, dinhi ha entablado otro sumaka. Abrihan an istorya nga maiha na nga sumara. Tugotan pagsalawad, pagpadayag kumbaga, pabay-an nga ha akon naglabay, kamo unina madara. Paghigugma, agi daw iton duro maul-ol. Kay ano may mga tawo na diri natultol, nakuha kasakit, kaira, kalanit, hagulhol, kalipay, katawa, han una, gin-uwat, hiyukat, yana bagulbol. Hinumduman ko pa, 24 han Agosto han ako matuna. Catbalogan upod pamatron, ha tagbalay sumaka, hiya pa gud nauna. Ha Tinas Garden kausa, halo-halo, gutikula, mabuga, han iya pag-oo, dughan naglagatob. Lagatob. Lagatob. Kabagabagat mabuka. Kalalaksi la gud. Pira ka tuig na ngay-an an umagi. Han paggawas ko ha Florific, mas ginpili niya nga ha akon nga mangasi. Pero waray pakadali. Ano't kadibalas, waray swerte ha kinabuhi nga umapi. Kay an dati ko nauyab, yana nahimo na la nga kumare. Sugad kasini, amon tinguha, pakasal ha simbahan ni San Bartolomeo. Bestida, ipatrabaho pagtahi kan Michael Cinco. Imbitaron hi Mayor Dexter, City Hall kami makadto para ihambog ha ngatanan gugma namon di mababag-o. Ini nga panahon, ha pagsiplat han naglabay iginhalad. Barbecuehan ha tulay patag, iya kaon akon bayad. Porbida, sugad siguro talaga hano, ha relasyon magpalakad. Diri panunumboy pero iginbalyo ha tumboy nga halapad. Higayon nga hiupod, tapos kada takna ginsaruan. Duro karasa pagbinalik-balikon nga baga pwesto nga tahungan. Sobra-sobra nga gugma, diri mapakaaluhan, sugad-sugad han busay han bangon, ta di masasaluran. Tricycle ko, ubos-ubos man gasolina hit pipira ka litro. Hinaot magin malipayon, ha kalaag hiya magin marisyo. Ako an Samar, hiya an Catba, nga ha akon dughan nakasentro. Naantos pa hiya maupdan, kaagahon, ungara hi una ha pila ha opening ha Metro. Nasusubo ako balikon an panahon nga upod hiya kumaon ha Gracia mag-ambit. Binagol og puto han Charito's Delights, kanan Tony's Kitchen an pansit. Tamalos, iginpapadis sa bag-o nga prito nga danggit. Kabusog, mapahuway ha tabok. GB Hotel, mangangarigo la kay duro nan lagkit. Ha Imelda Park iginpasyada, kinadto ha Parola. Kumadto ha Parola. Nagtan-aw han manaragat nga makulay nga bagabagat mga Crayola. Hiya an akon obelisk, muhon nga pinalangga, minayuyo, pinaura, pero di masabtan kay ano nga iba pa nga tawo an gin-una. Gugma ginwalit. Pagbalos diri na nahatag. Bulawan nga kasing-kasing natad-an, ha dump site ha Mahayag. Gintapok, ginpilak, ginlabog, basura na nga matawag. Waray panginanua, nagpadarag, diri nanhingarag. Kapot-kamot nga naglalakat ha kailabaan han Muñoz. Ha Ernest naghuhungitay, nagsasaro la ha usa nga kubyertos. Salisiba nga masisiring, di umabat nga tim-os, nababaraka na ninerbiyos nga tigdala ko ginbalyo han nakilala nga taga-Pierdos. Kumadto ha harayo, nagpapayaw hinaot matunghan. Sumaksi ha magkusog nga balod ha oras han katundan, ginaampo nga naglabay, di na masundan, sakit na ginaabat ha dughan pugngan, ngan diri pagdugngan, kay baga la ini sementeryo ha ginsurungan, waray na paglubngan. Dara huway guti, dara huway dako, mga puro nga hugot. Pananglitan hiya gud. Guti an utok, dako an buot. Ginaabat nagsusuot, hunahuna wara nasulod. Mas ginpili na la ha makagarahom magtawag, makihampang magluhod, kamakari madima. Lutaw nga ginbabaktas an barangay han Maulong. Nahingadto gindapunan, San Pablo, kan Lapwas hasta na Maburong. Ha monumento ni Rizal, nagtutuok, nagdadrama nalurong, baba naghinagurong, nagpapakiana, nga kay ano, kay ano, ako pa nagin masurong. Kay ano, ha pasakit, ako pa nagin masurong. Luha ha mga mata nga nahubag, Daw sugad han tubig ha buribaras nga mabusag. Lus-ay nga masilag, annag, inurag, waray man la tumubag, baga McDo ha diversion road nga haluag, tigda la nga hiya bumulag. Iginpaadi sa kuratsa ha pagsayaw akon hul-os nga ambag, para di daw magbulag ako nga uwat-uwat, 10,000 an iginsabrag. Kamatuoran nga bumungkag ha paminsar kalampag, hiya kalayo, ako bukatkat nga nasulay han iya kalamrag. Guminhawa hin hinay. Gin-ampo at ginkalma an balatian nga nalupad. Hasta nahibaroan an kamatuoran nga tigda la nga humubad. Ha kadamo han nahitabo, han iya nabuhat na nagsugad. Nahimo man ako niya talikdan, pero nagpabilin nga handumanan Catbalogan nga syudad. Gugma nga waray igintugot, bita pa kaluy-an, dinhi ha lugar na akon puruy-an. Bag-o nga Pilipinas, bag-o na Catbalogan, siring pa han slogan, pag-aghat ha kahimyang, asya kahimtang ko yana, duso paabante kalimtan, na an dapat kalimtan. Damo nga salamat. That was Mr. Julan Sherwood Nueva of Gandara, Samar. Grabe, no?